Tervis kõigile fännidele! Täna siis otsustasin teha video sellest Diablo 3 Collector's Editionist, mille on siis võimaldanud mulle videogamers.eu. Nii et kui soovite ise sama osta või siis Diablo 3 tavalist versiooni osta, siis minge videogamers.eu veebisaidile ja veebipood on siis nüüd avatud, nii et saate tellida sealt igasuguseid mänge, mis soovite. Kas nüüd seda Diablo 3 Collector's Editionit just saate ei oska öelda, kuna Eestis toimus midagi sellest üsna haruldast asja, et uus mäng, mis välja siis tuli, osteti igal poolt põhimõtteliselt esimese päevaga ära. Nii et kui te olite üks õnnelik, siis palju õnne teile, et kui ei olnud, siis loodetavasti nädala jooksul või paari nädala jooksul tuleb veel neid mänge. Aga siin videos siis tahtsingi lihtsalt näidata teile, mis huvitavad kaasa tuleb selle Collector's Editioniga just. Ilmselt kõige huvitavam asi on see Diablo peasin, millel on siis Soulstone pähe topitud. Või ma saab seda sinna panna. Tegelikult on see 4-gigane mälupulk, mis näeb hirmus huvitav välja. Ja kui te panete selle arvutesse, siis selline punane tulukene hakkab veel põlema siin. Mis minu arust on väga, väga lahe. Et juba kasutan seda igapäevaselt põhimõtteliselt. Aga siin videos jah, et vaatame natukene ligemalt, mida huvitavad siin on. Muidugi näete siin juba suures vaates ka kõik ära, aga natuke lähemalt siis näitan. Ja võtan lõpuks selle artbooki ka siin kilest välja. Et see on ainult asi, mis ma siin pakendist välja hetkel ei ole võtnud veel. Aga lühidalt, kui te viitsi vaadata siin pikalt, et artbook selline suur soundtrack ja siis Diablo Making of, mis on nii Blu-ray kui DVD peal, üks ja sama asi. Aga siis näitavad, kuidas seda mängu enam-vähem tehti seal ja siuksed muid huvitavaid asju siis Diablo 3-st. Oleks tegelikult tahtnud näha otsest, kuidas nad koodivad seal või istuvad arvute taga või siuksed huvitavaid päevi siis sellest 12 aastast tsüklist. Aga päris siukese asju seal ei ole, et oleks võinud natukene parem see Making of DVD või siis Blu-ray olla. Aga teine asi on veel siin muidugi siis Diablo pakk, kus on siis mängise sees ja siin mälu pulga peal on veel Diablo 2 ja Diablo 2 Lord of Destruction, nii et need mängud on siin peal siis. Ja muidugi tuleb siin hunnik kestvässe, millega saate siis sõpru kutsuda endal Diablo 3, nad saavad siis mängida kuni Skeleton Kingini, ehk siis umbes 10-13 levelit, põhimõtteliselt nagu see Diablo 3 beta demo oli. Ja meil on siin mingisugust asju, mida ma kohe näitan teile, nii et ma ei tea, vaatame natuke ligemalt nüüd siis. Millest siis alustada Diablo 3 Collector's Edition juurest? Võibolla esimeseks tervese pakend ise näeb üsna huvitav ja ilus välja, väga, väga kaunilt pakendatud. Blizzard on siin ilmselt üsna mõnusat tööd teinud, et kõik igasugused graveeringud tulevad välja pakendist ja terve karp on tõsiselt stiilne. Ja tuleb ta siis lahti, kui ülevalt tõmmata pakend lahti ja seest siis leiate igasugused DVD-d ja kõik muud asjad. Ja jah, tulemegi siis järgmiseks siis äkki Diablo 3 artbooki juurde, millest võite leida igasugu uut infot terve mängu kohta, et kõiksugu klassid on seal ära nimetatud ja ära näidatud siis millised nägid nad algselt välja ja millised nad siis lõplikus mängus välja nägid. Ja samuti ka igasugused kollid ja leveli disain, kõik on seal ära näidatud. Ning samuti räägitud siis natukene ka erinevatest aktidest, mida te siis mängite, et erinevatest osadest ja kuidas neid osasi siis tehti. Lugemist on tohutult palju tegelikult seal
tavaliselt artbookides olen ma näinud lihtsalt pilte, aga siin tõsiselt on juttu ka. Kindlasti midagi huvitavat, mida lugeda. Järgmiseks äkki siis võtaks Diablo 3 soundtracki, mis on samuti üsna kaunis sellises CD-pakendis, et ei ole pandud vähemalt mingit CD-karpi või siis lihtsalt ümbrikust seda plaati. Kena selline CD-se tundega pakend. Ja järgmiseks siis võtaks ette need Diablo 3 mänguplaadid, mis on tegelikult üsna odavalt disainitud. Tavaline 2-kroonine DVD-karp ja printitud siis välja üks logo sinna ja põhimõtteliselt selline ongi siis, midagi huvitavat siin ei ole. Et oleks võinud olla nagu tavaline mingi special edition DVD-kart näiteks, mida saad osta. Ma ei tea, miks seda ei panda collector's editionisse, kuigi minu olust Raudpolt peaks olema see seal. Aga see selleks, et need on siis Diablo 3 sellised mängukarbid, või siis noh, siin on making of DVD ka veel, mis on nii Blu-rayl samuti olemas. Kui need ka ei nüüd eemale jätta, siis leiame veel sealt seest igasugused guestpassid, mida saate siis sõpradele jagada. Nii World of Warcrafti omad kui ka Diablo 3 omad. Kui tahate mingit sõpra kutsuda Diablo 3, siis ta saab seda beta demo selle koodiga mängida. Ja esimesed umbes 10 levelit kuni Skeleton Kingini välja siis. Ja lõpetuseks tuleks siis selle Diablo 3 pea juurde, mis on tõsiselt kaunilt disainitud. Natukene suurem oleks võinud olla, aga selline pisikene või noh, sukkene väiksem suurus on ka täitsa kena. Väga hästi on tõesti disainitud ja otsa ette käib ta siis Soul Gem või siis Soul Stone, mis on tegelikult siis 4-gigane mälupulk, mis päris kena näeb välja, et kui ühendate arvutiga, siis võtab punase tulukuse tööle ja näeb üsna selline kaunise efektne välja. Ainuke asi võibolla, et oleks tahtnud mingisugust otsikut veel sinna, et oleks nagu selline suur kristall, et ei peaks Diablo peas kogu aeg seisma. Aga jah, rohkem ei olegi sellest rääkida, et siukene kaunis pakend siis kõik siukene näin tuleb siis kaasa, kui te ostate Diablo 3 Collector's Editioni. Kui soovite Diablo 3 osta hetkel, siis minge videogamers.eu-sse ja tellige omale see mäng. Mina siit poolt ütlen teile aga nägemist!